โอเคก็ขาไม้อันเก่าที่พังก็โละทิ้งไปเรียบร้อยครับอันนี้ขาไม้สั่งไปเมื่อวานมาวันนี้เลยยี่ห้อใหม่ก็เสียงอาจจะดังกว่าเดิมนะครับเพราะว่าไมค์มันใกล้ปากได้กว่าเดิมเดี๋ยวมาลองกันดูแล้วกันนะครับไปกันต่อเลยล่าสุดที่ทิ้งไว้ก็คือเข้าร้านอาหารเพื่อที่จะไปเจอแอนนาตอน9 โมงครึ่งไปNow I've gone and made a bit of a mess. Oh, Sam, is that you? Dear, please, could you help an old doddering woman? You are many things, but not doddering. Plotting, maybe. Sam, you shouldn't say such things, even if they're true. บอร์ดเกมเดี๋ยวคาร์ดเกมมายพาเลทก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยว tidy up เก็บของแล้วเดี๋ยวไม่ได้ดูคาร์ดเกม memory เล่นกับใครเอ่ย Okay, Muley, for 2 points. What is the name of the pink pony on the animated cartoon show Prancers? The super cool one I was telling you about the other day? You know, my favorite? Polly. Polly Pony? No, that's her sister. She's totally different. Then what is her name? I'm not telling. What if the card comes up again? You really like to win, humbug. All right, coffee for you and hot chocolate for the young... Is that a comic about monsters? It's about Tardigrade Man. He can survive almost anything. His only weakness is his own emotions. He's based on the microscopic tardigrades. It has 8 legs and can survive star radiation. Huh. Well, it doesn't seem like the kind of thing a young woman should be reading. She says she's going to be an entomologist. What can you do? I am going to be an entomologist. I'm going to study every bug, especially the crawlies. But tardigrade isn't a bug. It's a microanimal. Well, good for you. Sounds like just what a young woman like you should be reading. So, can we play this again tomorrow, maybe? We can play as often as you want. You promise? Yeah, I promise. Pinky swear? If you break those, you go to hell. I don't think you're supposed to be using that language. You can't break this. No matter what. You're real intense for a kid, you know that? Say it! I won't break the pinky swear, no matter what. Thank you so much. You're always such a dear. Say, Christina, have you... Oh, Sam, it's been years. It really is so nice to see you again. Yeah, likewise, but... I wanted to come to the funeral yesterday, but just thinking about it, oh dear. Now, I know you want to interrupt her because I want to interrupt her. So eyes on me, buddy. Happy thoughts, deep breaths. Yeah, well, speaking of the... Poor Joan, losing her father at such a young age. Oh, what a tragedy. I was trying to find one of those games she likes so much to cheer her up. Poor child only has Kathy now, and, well, far from me to criticize or anything, but these last few months, Kathy hasn't been all there, if you know what I mean. Hopefully this tragedy will be a wake-up call for her to be more present. She should take a few weeks off to be with Joan. I know you would never refuse. Don't you agree? I fully agree แล้วกัน Yeah, of course. I'm sure if poor Kathy would only ask him for the time. But look at me. I talk and talk and talk, but you had something to say, didn't you? Have you seen Dennis today? Dennis? No, it's odd, actually. He usually stops in here Sunday mornings. Like how you and Nick used to come over from the paper with Anna every Friday. You 3 always seem so happy. Oh, but you, Sam, how have you been doing?
เราเป็นยังไงอะเหรอ สี่เหลี่ยมนี่ประชดชีวิตมากเลยIt's been, well, you know cruise control? I've been on cruise control. You might miss it once it's gone. Life rarely lets you coast for long. You look well. I've been better. Hungover this morning. You know what's good for that? Coffee. I know, Christina. Not right now. I gotta go. แอนนา Anna's here. I should talk to her. สิ่งที่เขาบอกให้ทำก็คือสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำครับ Good to see someone finally knows how to take care of a plant. It's basic, yet so many people manage to mess it up. ก็แค่พูดถึงเรื่องการดูแลต้นไม้นะครับคริสติน่าดูแลต้นไม้ได้ดีมากเดี๋ยวนะมันแพนได้ไกลขนาดไหนเนี่ยขอดูวงก่อนนะมีแอร์ตรงนี้อีกเดี๋ยวดูให้หมดมีกี่นี่1 2 3 4คีย์เชนอันสุดท้ายแล้วกัน I need to? Different priorities, I guess. มีเบอร์โทรให้ด้วยmissing no reward อะไรเนี่ย Glad to see Joan hasn't changed too much. โจรทำอะไรหายเนี่ยหนังสือชื่อ The Grinding Bear The Grinding Gear หาย ไม่มีรางวัลให้2ละ Christina, always bringing positivity. Cupcake Contest ให้แข่งทำคัพเค้กกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แพนดูแล้วหายเองคีย์เชนน่าจะอันสุดท้ายแล้วล่ะ Cowboy must have lost his keys. พวงกุญแจเป็นรูปรองเท้าคาวบอยครับของ The Clan โอเคต้องเอียงคออ่านสัก90องศาครับถึงจะเห็นชื่อ The Clan อยู่เลยมีอะไรให้สำรวจอีก Empty shelf not empty by choice เป็นสิ่งแปลกครับปกติเชลฟ์คริสติน่าจะเต็มไปด้วยสิ่งของแต่อันนี้ว่างยังไม่อยากเดินหาโจรเลยก่อนอะไรworking man แอนนาเดี๋ยว employee talk ได้ด้วย Hey man, thought I knew everyone, but I don't know you. I used to be a regular a few years ago. Oh right, you're one of those who skipped town when the mine closed down. You could say that, yes. Town ain't changed much since then. Same old boring basswood. I know most people hate that, but I don't. It's quiet here. It's nice. So quiet, there's no rush hour, I guess. Right? Journal update คือไม่บอกด้วยโอ้โหทำไมมันเด้งมาเติมอย่างนี้เนี่ยไหนขอดูไอ้คนนี้ดิมันอัปเดตเรื่องอะไรเนี่ย Probably a high school dropout ออกจาก high school มาอันนี้ coffee Not very inspired. ไหนต่ออ่านไม่ถูกครับอันนี้ไม่อ่านแล้วกันอะไรแฟลกก็ไม่รู้ landscape painting Christina is Basswood's resident godmother. She loves her small talk. ชอบคุยกับทุกคนครับ The cost. Right, so the overhead would You seem be... real engrossed. Oh, I'm sorry, hun. Just balancing the books. Trying to.
How you doing? You managed to keep the books balanced? About as well balanced as a snake with 4 balls. That sounds uncomfortable, at the very least. Something my grandfather used to say. Still don't know what it means, but it works in almost any situation. Anyway, the past is the past. I just accepted a big business opportunity, which makes tidying up my books in time extra important, even if it kills me. I didn't think I'd see the day where you'd consider a franchise contract. Ha! Only the day God calls for me. Have you met Hugh Kirkland already? The new pharmacist. He's helping me with a few improvements. Angel investing. Can you believe it? I actually can't. What did he ask for in return? Oh dear, I can't believe you're so cynical at your age. People in small towns do help each other, every now and again. That's not just something that happens on made-for-TV movies. กาแฟยังดีอยู่ไหมนานแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้เจอกันI feel strange being back here. I don't think I've been in your cafe in a while. Almost 2.5 years. Anna kept coming in, but you stopped. You noticed that? I could tell you 2 dears weren't gonna make it. It broke my heart. Well, sounds like you knew before I did. Gotta have one eye on the customer and one eye on the books. Not that I really want to keep an eye on the books, mind you. It's just been a bit slow the last few years. All over town, really. positive หน่อยแล้วกัน It's just a rough patch. People will adapt. They just need time. It's not always easy to look on the bright side when you're trying to make it through. But you know us. We always make it through. For example, I thought we'd never have another Miners' Day, but here we are. Do you still have Basswood's best coffee? Ah, honey, you know we've never had that. That's over at the police station. Bess takes her coffee very seriously. Puts mine to shame. She pays out of pocket for real high-end stuff. I'd never make the margins work. Not that my margins have been cutting it lately. Say, hun, would you mind if I finish this? Oh yeah, of course. Good luck with your book balancing. คุยเยอะจนโดนเขาไล่ buttermilk biscuit ในโต๊ะมีอะไรไหม2 คนนี้โอเคโอ้โหเฟรมเรทอย่างแย่ครับตรงเมื่อกี้ Anna's office Betting there'll be a few more cups before she leaves. Some things never change. ก็คือเธอดื่มกาแฟมากกว่า 2-3 แก้วต่อวันแล้วก็ทำงานตรงนี้ครับ Sam! Glad you came. Of course. I said I would. I can still be glad about it. So, I hear you got in a fight after I left the wake? ตอบความจริงจำไม่ค่อยได้ครับ I was so wasted at that point. It's all just a big, heavy blur. Yeah. After saying I didn't want to drink, I went home and drank. Long night. Yeah. Sounds about right. We all deal with stress in our own ways. I apparently hit Dennis. Yeah, speaking of, you haven't seen him today, have you? Why? Afraid your powerful blows laid him up? So, what are you working on? I'm working on an article on how nature does its best to reclaim the land after a strip mining operation. Why are you looking for Dennis? I can tell something has you spooked. I can always tell. Go on. Tell her. You could honestly use a non-imaginary person to confide in. She might slow me down. Or try to involve the cops. She might do those things, yes. Or she might be someone who you can trust.
who can help. Tell her. I woke up today and my shirt was covered in blood. Blood? What happened? I don't know. Last night, pills and alcohol mixed. It's all a blur. That's why I'm looking for Dennis. Have you tried the Basswood Jungle? He likes to work weekends. No, not yet. I'll do that right now. Sam, is there anything I can do to help? Oh, nah. I'm just gonna do my own thing. Oh, Sam. What have you done? อ้าวแล้วสรุปคือ นัดมากินกาแฟกันแล้วก็พูดคุยกันแค่นี้นี่นะ แล้วBasswood Jungle มันอยู่ไหนเนี่ยขอทิศทางหน่อยได้ไหมนั่นร้านยาต้องเดินมั่วเนี่ย Still gotta check the Basswood Jungle. Hopefully Dennis is working today. เอาล่ะต้องดูชื่อร้าน Memorial Plaza Miners Day อันนี้ Musician Drugstore ไม่ใช่อันนี้ Hotel เดี๋ยวนะมีอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย Drugstore โอเคไม่มีอะไร Declan คุยไม่ได้แล้วประตูนี้เข้าได้เปล่า House for sale Jungle คืออะไรเนี่ยอ๋อนี่ไง It's not worth it. No one works on a Sunday. Well, no one except me. เข้าไปเลย Locked. I should check the back. คือแอนนาบอกว่าเดนิสเนี่ยเขาทำงานเสาร์อาทิตย์ My. Look what we got here. Is that Sam Higgs? Trying to get back in a newspaper game? I thought you got the message last night. Of course, it was hard to tell. Considering you let Declan do your talking for you. Look, fellas. You know, Basswood can be a dangerous place. Well, so maybe consider just getting before something bad happened to you. เด็กแลนผมอ่านชื่อตำรวจผิดแล้วเด็กแลนไม่ใช่ครับต้องเด็กแลนจำไว้Trust me, I'll be out of here as soon as I can. Good. Declan's right down the street. Watch yourself while you're in Basswood, because we'll be watching you. ดูขู่กันโชค ต้องไปเช็คด้านหลังนะครับของไอ้จังเกิลเนี่ยไหนดูสิเอ้าเข้าได้ด้วยประตูหน้าปิดแต่ทำไมประตูหลังเปิดหวังจะ It's เจ been อ a while. This place used to be my home, or at least felt like it. Where is Dennis? He should be in here. จังเกิลแสดงว่าเป็น
ที่พิมพ์หนังสือพิมพ์ใช่ไหมที่พิมพ์บทความเพราะว่าพระเอกพูดเหมือนว่าเคยทำงานที่นี่เอาหน้าชนกำแพงครับถึงเวลาจุบบูธนี้ไม่มีอะไรทางฝั่งซ้ายไม่มีอะไรครับห้องนอกนะไหนดูซิอุ๊ยนาฬิกาปลุกดังปึ๊บโอเคเฮ้ยเอ้า Dennis. What happened? Who? เราไปเหยียบเลือดอีก Is that how I got blood on me? Did I? พระเอกทำปะเนี่ย You can do this, Sam. When you focus, you can think through any problem. โฟกัส Sam, no. Don't think about that. Don't let it in. ก็คือทำไมอันนี้มันผมเดินไม่ได้ครับไอ้แล้วไอ้อย่างเงี้ยผมเกลียดมากเลย หิม Keep going. You got this. ไหนหิมอยู่ไหนโฟกัส Don't give up, Sam. You almost have it. อยู่ไหนทีเนี้ยโฟกัสนู่นอยู่ข้างหลัง Focus on me, Sam. Dennis is a distraction. ก็เดี๋ยวนี้เป็นขวางอยู่อ่ะ นู่น Sam, no. Don't think about that. Don't let it in. ไหนคือโฟกัสเนี่ยนู่นเนี่ยมันจี้ไม่ได้ไงโหมีหายตอนหน้าตาด้วยจะจบไหมเนี่ยวันนี้อยู่ไหน Focus on เฮ้ย me, อ๋อ Sam. Dennis is a distraction. เดี๋ยวเมื่อกี้มันให้กดสามเหลี่ยมใช่ไหมผมไปกด X นู่น Sam, no. Don't think about that. Don't มันให้ let กด it สี่ in. เหลี่ยมเมื่อกี้โอเค Keep going. You got this. เอาอีกแล้วต้องหาทั้งปุ่มทั้งคน Don't give up, Sam. You almost have it. โอ้เอากี่ทีครับอ๋อต้องได้ติดต่อกัน3 รอบใช่ไหมไหนอะไหนแล้วไงต่อ This is Dennis's office. There must be some clues around. เอาอีกแล้วครับซื้ออีกแล้วอะไร Sam, keep it together. You can solve this. เป็น Terminator เหรอ Before Dennis dies again and the panic overwhelms you. เดี๋ยวนะ Chest wound.
kind of weapon did this? เอ้าเฮ้ยมุมกล้องทำไมเป็นงี้ขอร้องอ๋อนี่เหรอ Blood sprayed on the desk from the injury, but I need more to go on. The chair is pretty far away from the desk, but I don't think that's important. มีอะไรอ่ะเฮ้ยมันแพนไปได้ไม่มากกว่านี้ move chair เดี๋ยวขออีกที The chair is pretty far away from the What? desk, but I don't think that's important. มันได้แค่นี้ Chest wound. What kind of weapon did this? อาวุธแบบไหนที่ทำกับเดนิสได้อย่างนี้ Blood all over the monitor. Not much to go on. I need something useful. โอ้โห Chest wound. What kind of weapon did this? เกลียดตรงที่มันเปลี่ยนมุมกล้องอ่ะเฮ้ย exit wound อ่ะปืน Gunshot. The bullet went clean through. The killer must have been close. Where did the bullet go? กระสุนอยู่ไหนกระสุนนี่ bullet impact The bullet stopped here. Small caliber like Dennis's gun. I need to find that gun. ปืนอยู่ไหน There's nothing useful in those drawers. Dennis had his gun on him at the wake. เฮ้ยสืบไม่เจอเหรอ Sam, stop it. Come back to reality. But You didn't do anything. Dennis was already dead when you arrived. Can't you see? Dennis was shot, and you don't even own a gun. How could you have done it? All you did was move his body, which is how your shirt got stained. Think about it, Sam. Calm down and think. You're right. I can see it. ผมหาปืนเดนิสไม่เจออ่ะ I have the complete picture now. คนอะไรทำงานโดยมีปืนอยู่ข้างๆแสดงว่ารู้ว่าจะมีคนมาฆ่าแสดงว่าเป็นคนที่เขาไว้ใจด้วยเป็นคนที่เขาไว้ใจครับฆาตกรเนี่ยหรืออาจจะหาไม่เจอเพราะว่าฆาตกรเอาปืนไปด้วยเป็นไฟล์บังคับ The blood on the shirt was Dennis's, but I didn't kill him. I found him dead. Blackout drunk, panicked. I stumbled to my car. Luckily, I ended up back at the hotel and not wrapped around a pole. Now, I know I didn't do it. The police, though, may not feel the same way. I need to search the area. See if I can find out why someone would murder Dennis.
I need to find out why Dennis was killed. It may have something to do with Nick. Dennis's computer is still signed in. Seems like a good place to start. Good place to start เหรออ้าวชื่ออาจารย์Dennis Draft อะไรเนี่ย Going to be home very late tonight กลับบ้านช้ามากขอโทษด้วยเขากำลังจะ attack ใครสักคนหนึ่งด้วยอีเมลอันนี้ครับ I won't be able to make breakfast but there's some waffles ทำอาหารเช้าให้ไม่ได้นะแต่มี waffle อยู่ในช่องฟีดโอเค To Mary Gardner Frank Gardner ครอบครัวเขาแล้วแหละผมเดานะอ๋อเดี๋ยวแล้วมันทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอไม่ใช่มันก็อ่านได้แค่ draft inbox เมลด่วนขอ X ก่อนแล้วกัน Whatever Nick was looking into seemed big, but he said it fizzled out. สิ่งที่เดี๋ยวนะอ๋ออีเมลจากนิกนี่ Sorry to disappoint but I've decided to drop the story เหมือนมีเรื่องอะไรจะให้นิกเขียนแต่ว่านิกเขาปฏิเสธโอ้โหback เมลด่วน Emails between Nick and Dee. They're talking in codes. Nothing stated clearly. They didn't want to risk anyone learning of their meetings. Smart. Someone was watching. อีเมลจากนิกถึงดีมีการแบบส่งเมลเป็นโค้ดลับนะครับก็คือแบบพูดเป็นรหัสให้ไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วก็คนอื่นจะได้อ่านไม่รู้เรื่องปึ๊บ The puzzle comes together. Dennis was reading everyone's emails. He found out that Nick hadn't stopped his investigation like he'd told Walter. And that Nick was still talking to some informant. Then he decided to tell me. And now he's dead. I need to look through any notes Nick left in his office and check Walter's computer. They have to have something for me to go on. Nick must have left some notes behind somewhere. Walter also might have something on Nick's work. I should look around. Walter กับ Nick You didn't deserve this. No one deserves this. คุณไม่ควรจะต้องมาตายอย่างนี้เลยไม่มีใครสมควรจะตายอย่างนี้There's a lot of junk in here, but none of it is useful to me. ต้องหาโต๊ะนิกกับวอเตอร์โต๊ะนิกน่าจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าตรงนี้มันโซฟาไม่น่าใช่อันนี้บล็อกใครเนี่ยนี่ที่ทำงานของนิกละนี่โพสต์อิทโน้ตโพสต์อิท2 Valid question. Still not sure. They don't even work here anymore. Someone should really clean up this board. นิกไม่เคยทำความสะอาดบอร์ดนี้เลย Nick's handwriting. Always paranoid about forgetting things. 2 3 4 1อย่าลืมล่ะ5:41 นาทีอย่าลืมตู้ของนิกลิ้นชักนิก
โต๊ะ inspect อะไรอะ Nick's computer is missing. Took it home to work or stolen? คอมของนิกไม่อยู่ตรงนี้ครับเอากลับบ้านหรือว่าโดนขโมยก็ไม่รู้ The only thing she cared about then was looking at bugs and drawing them. Nick, Anna, and me. เทคเดี๋ยวรอกัน Weird. Nick was always more a fan of beer than working late. I'll leave you some pepperoni rolls in the fridge. Don't work too late. Next time it's your turn. ผมทิ้งโลเปปเปอโรนีเอาไว้ในตู้เย็น หรือฉันเนี่ย อย่าทำงานดึกเกินไปล่ะปลอคราวหน้าตาคุณนะสงสัยต้อง take picture อันนี้ดูไปละ Hey Boris, I don't know if you're here, but you're welcome to talk to me, dude. I read the comments once in a while, so be patient. No, that was the wrong word. Be patient.ของนิกตายไปแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับการฆาตกรรมของเดนิสงั้นผมเอาไปแล้วกัน Nick wouldn't mind if I kept this, for old time's sake. Take it, man. What do you mean? I did take the picture. So, mostly I talk in Thai. But if you do comment, I'll answer you, dude. When I see the comment. Nick's nameplate. There's nothing else from Nick's. ไม่มีอะไรจากนิกอีกแล้วหรอ ที่ทำงานเก่าพระเอกครับ Walter always treated us like family. ก็คือไม่เคยมีคนทิ้งป้ายชื่อพระเอกเลย Replaced with boxes and piles of papers. นี่โต๊ะเดนิสเพราะฉะนั้นเข้าไปห้อง นี่น่าจะห้องวอลเตอร์ There might be something around here that hints at Walter's password. Hopefully his password reminder isn't some esoteric book reference. It's great to be connected to you too, Boris. Haven't seen each other over a year, huh? My heart's desire. It could mean a person, but also a place. If I ever go looking for my heart's desire. My heart's desire. It could mean a person, but also a place. Person กับ place คนหรือสถานที่ยังใส่ไม่ได้เดี๋ยวก่อน Walter was never tech savvy. He just uses words that mean something to him. There's a good chance there's a clue in his office. Walter's desk is just like him, big and full of mystery. Vinyl. His granddad rock a thing? If so, Walter and Anna are both into it. หรือไวนิลเนี่ย Ink spots Greatest hits
About time somebody teaches you real classics. Let me know what you think. A. Look some more. หาอะไรเพิ่มเติม Walter had this article framed after he saw the boost in traffic the Haven got. Basswood is his blood and soul. Wouldn't surprise me if he said it as his password. Basswood Password คือ Basswood เหรอ Note Just reminders. Nothing that could be used as a password. ไม่มีประโยชน์ครับA photo Walter took of his first desk on his first day of work. Nick inherited it. ก็ออฟฟิศเก่าของวอเตอร์ก็คือนิกนี่เองครับของนิก She used to be the office administrator ages ago. ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละดูรอบห้อง So strange how calm it is out there when, well, this happened. Books He loves all his first editions, but Alice in Wonderland always came out on top. Wouldn't be surprised if that was his password. Alice in Wonderland อาจจะเป็น password ก็ได้ Painting That was just after Anna came on. And we really were a small clan. อันไหนจะเป็น password Journal update Name template อ๋อไม่มีอะไรโอเคลองคอมpassword อันไหนดีอ่ะBasswood แล้วกัน And I'm in. เออ Let's see what secrets you got in here, Walter. ขอดู inbox ก่อนมีอันเดียว Open Most of file the standards so far. By the book. I see why Walter wasn't worried. Wait, that doesn't make sense. Nick would never drive without his seatbelt on. And he always kept his window open. คือนิกจับพระเอกเนี่ยนะนิกเนี่ยจะคาดเข็มขัดตลอดแล้วก็จะเอากระจกลดลงตลอดแต่สิ่งที่เขียนในนี้ Basswood Police Department VA Incident Report ตำรวจรายงานว่าไม่คาดเข็มขัดแล้วก็กระจกเนี่ยไม่ได้เอาลงหน้าต่อไป The car really burned, though that's very uncommon in most crashes. พระเอกบอกว่าส่วนใหญ่ชนเนี่ยมันจะไม่ระเบิดครับแต่อันนี้มันระเบิดจนเผาไหม้ไปเลยเฮ้ยเพิ่ง exit โอ้ขอดูก่อน Walter got the police report from Bass. Nick was supposedly drunk at the wheel, which doesn't sound like him, and his seatbelt was off and his windows up, which both sound very wrong. Walter seemed to buy it, but I don't know if I do. แสดงว่า I think it's time I check Nick's office. Hope he still leaves his notes out. เดี๋ยวมันมีอีเมลอีกอันนึงอะขอดูก่อนได้ปะโอ้ตัดช้อยออกไปเลยต้องไปเช็คนิกออฟฟิศนิกน่าจะอันนี้เมื่อกี้ก็พระเอกก็บอกว่าประมาณว่าวอเตอร์เนี่ยเชื่อรายงานของตำรวจแต่ว่าพระเอกเนี่ยไม่เชื่อครับมีอะไรให้ดูพระเอกบอกจะมาเช็คนิกออฟฟิศอ๋อนี่ไงอาร์คาย If I had the code, I could get in here. โอ้โหต้องหาโค้ดอีกน่าจะเป็นอันนี้แหละ2341 Nick's handwriting. Always paranoid about forgetting things. ผมเดาว่าอันนี้2 3 4 1 It was a good guess.
just not the right one. อ้าวผิด I should keep looking. ดูอีกทีมีตัวเลขอะไรเดาไว้อันนี้มันไม่มีตัวเลขอะ2 3 4 1ก็ไม่ใช่inspect ใหม่เดี๋ยวมันไม่มีตัวเลขอะไรให้ดูอะ Weird. Nick was always more a fan of beer than working late. โน้ตไม่ใช่ เฮ้ย นี่ก็สำรวจไม่ได้ สำรวจได้คือบอร์ดอันนี้ inspect มันซูมอินได้ไหมเนี่ย The only thing she cared about then was looking at bugs and drawing them. password มันคืออันไหนอะ Weird. Nick was always more a fan of beer than working late. เฮ้ย ไม่จริงน่ะ มีที่อื่นอีกไหม Diary 3121 4 digits. Wonder if that's the new code for the archives. แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่นอกออฟฟิศนิกนะ If I had the code, I could get in here. กดผิด 3 1 2 1 Thanks, bug. Your obsessive snooping pays off. Nick always kept extensive records of his work. He was almost obsessive. How could there be so little information regarding his last investigation? อันนี้มีอะไรให้ดูบ้าง Nick was looking into the impact the closure of the mine had on Basswood. What was he looking for? เขาดูเกี่ยวกับผลกระทบจากการปิดเหมืองแบสวูดนะครับ No more data point อันนี้มันคือ tickets and hotels bills. Nick was traveling all over. Train tickets, hotel bills, out of state even. He was tracking something. Or someone. ก็คือตั๋วรถแล้วก็บินโรงแรมครับ ที่นิกไปเพื่อที่จะสืบหาอะไรสักอย่างอ่านได้ไหม Nail passenger ก็คือนิกจากเวสต์เวอร์จิเนียไปฟลอริดารถไฟเบอร์ 254 Contacts Nick had a contact. Same name as in the email. He was onto something big. มีรายชื่อติดต่อชื่อเดียวกันในอีเมลครับเนี่ยดีคนที่ชื่อดีเนี่ยอาจมีข้อมูลบางอย่างที่มีประโยชน์5 โมงเย็นเจอกับดีครั้งที่ 2น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีข้อมูลอะไรดีๆก็ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพอดีมีคนมาเคาะประตูครับ Sorry boys someone was knocking on my door so there was a pause let's keep going assuming he's not full of crap always wants to meet in spooky spots maybe he's been to
he's seen too many movies ก็คือดีมันนัดเจอในที่ที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะแอบซ่อนเร้นอะแบบที่ที่ไม่ค่อยไม่มีคนอยู่ครับไม่มีคนเห็นแล้วก็10 โมงเช้าดีต้องซื้อมื้อเช้าให้เขาแล้วเขาก็บอกว่าเจอกันไม่ได้อีกแล้วเหมือนจะเจอทางตันวันที่ถัดไป 4-1 เนี่ยไม่รู้น่าจะ1 เมษา Thought I'd lost him glad he's opening to talking again ก็คือนิกกับดีเนี่ยนิกคิดว่าจะไม่ได้คุยกับดีอีกแล้วแต่ว่าวันที่1 เมษายนเนี่ยก็นิกก็ดีใจที่ว่าดีเนี่ยพร้อมที่จะคุยกับนิกอีกแล้ว What Nick was looking into was something big and dangerous. It's why he was so careful. Glad to know you were reading, Boris. แล้วต้องทำอะไรต่อเนี่ยทำครบหมดแล้วนี่แล้ว So, did you come to the logical conclusion to this mess we're in? Just a hint. We should get out of town immediately. He tried to tell me something. Nick พยายามจะบอกอะไรผมสักอย่าง Dennis tried to talk to me about Nick, and that's what got him killed. Dennis. Exactly. Like I said, you should get out of town. And the details of Nick's death, it doesn't sound like him. 2 years is a long time, Sam. He may have changed more than you know. Changed decade-long habits. I need to go to the crash site. Just remember, if you're right... Sam? What's happening? Dennis. That's Dennis. What happened? Is he... Anna, listen to me. แอนนาอย่าแอนนา You need to be here with me and listen to what I have to say. Oh my god, no. It's... How could this happen? He died last night. Hours ago. Not much we can do right now. He asked me to meet him here after, but I was so drunk I arrived late. And the person that actually showed up killed him. Your bloody shirt was clearly from this. That means you were here yesterday. It links you to the crime scene. And you've been running around town all morning asking about Dennis. It won't look good. We need to call the police. They'll think I killed him. I thought I did at first. I have no alibi. This is not about you. Dennis had a family. They have to know what happened. It's the right thing to do. Do you want Walter to find his body come Monday? She has a point. Someone is gonna find him eventually. Involving the police would only slow us down. I'll be more efficient on my own. Efficient and possibly friendless. You've already trusted Anna once. I suggest you keep on that road. So Boris, if you haven't watched the first episode, that was his imaginary friend in his head. He has a condition. So I'm gonna trust him. ก็ไอคนที่อยู่ในหัวพระเอกที่พระเอกมันเห็นน่ะมันบอกว่าควรจะโทรหาตำรวจครับเพื่อที่จะเชื่อแอนนาเพราะแอนนาบอกให้โทรหาตำรวจผมก็จะเลือกอันนี้แล้วกัน Okay. But not that phone. Use one of the landlines here and don't leave your name. You remember I'm a journalist, right? I know how to keep things confidential. Also, I think whoever did this might be linked to Nick's accident. This is about Nick? The crash? I'm going to the crash site to confirm my suspicions. I'm going with you. I don't know if that's a good idea. You trusted me before. It's only fair I do the same for you. I'll call the cops from here so they can't track us. All right. ก็เดาว่าคงจะไปที่นิกเกิดอุบัติเหตุด้วยกันทั้งคู่ครับ
It's the first time I'm playing this, dude. So I don't know what'll happen. It's not so new, this game. Here we are. It barely looks like anything happened. It's been a week, but we'll find something. I know we will. Is it okay if I stay here? I don't think I'm ready to... Sure. I doubt I'll be good company anyway. You mean you're over-focused to the point of non-reactive thing? I remember. Especially how you always end up being right, somehow. I hope. I don't know what I'm hoping for. Yeah, me neither. This is the place. ที่เกิดอุบัติเหตุ